Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga tugang, ang oras po sa RPNDCKI alas 9:39 ninaga. Ang oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulog pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto, sa kundunyan. Pinapaisi sa gubos ng miyembros konsumidores kan Caso Reca 3 na igwa po kitang amnestiya sa interest para duman sa gubos ng long-time disconnected accounts. Taong 2012 pababa, 100% discount sa interest. Taong 2013 hanggang 2020, 70% discount sa interest. Taong 2021 hanggang 2022, 50% discount sa interest. Ang promo na ini madurar ngayon na April hanggang June 30, 2023 lamang, kaya ano pa ang hinahalat nindo? Bayaran ng gubos na bill para ma-avail ang mga nasabing discount. Para sa iba pang detalye, magbisita sa pinakaharinging Caso Reca 3 office sa inyong lugar. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Luilian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Luilian, aking pinagkakaingatan. Padala yung kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya.
Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax and #1 Floor Wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Diyos maray na ramrag ka ninyong amin na welcome sa tuyang programang Bicol Connection about 11 o'clock in the morning. Kapag napapano natin mga nyanal tao pag resibinin mga report hali sa mga karonda, yaon sa technical side ang sa kuyang idol Cap Charlie Binaobra. Yan man po si Chief Abilindon Toralio. Sa transmitter Berta Cabrillas. Yan man nagdi si Ricky Sagayab or Sagayap. Ini po si Joey Habana Lim. Kung anong tatulos ang report magali sa tuwing mga pag-iriba, kay News Director Philip Baracena. Bicol Connection Report. Karondang Philip, good morning. Please kami. Salamat sa andong Joey. Good morning mga prantabay niya to. Sa mga kaulay niya to si Attorney Wapirina na iti administrator ka na si Irina. Tapi kamaglakan ka na publiko ka na siyudad nun nilahon. Attorney, good morning po. Let's go to BCKI. Ang korpo si Joelyn. Good morning, Idol. City Administrator Attorney Maharlika Ramon Wapirina II, Attorney Wapo. Good morning. Ay, good morning, sir. Good morning po. Opo, inot po.
Dahil po sa nangyaring kumbaga sa nagkaburukag ang sarong institusyon ang Office of Market Superintendent dahil po sa aligasyon na mayong katotohanan, nagluluwas na hearsay, no formal complaint, no witnesses. Kawawa naman talaga. Pwedeng maanggot ang enterong kolektor as in empleyado kan market office kay Konsyala Gigi Barkas. Ano na po ang update sa issue ini, sa balitang ini? Okay. Ingat mo gusto ka doon, manapong institusyon. Ito po, tapos na po ang issue yan, nagpil na kami sa sanggunian, and then pinaman sa side me, and tanong yan, ang status kayan, itong mga ligasyon na naprobaran doon na, no? Ageless, irresponsible, may mag-gate pala. So, sa mga sarado na permission, nag-appeal kami naman na boss para magugutan sa mga tao. Kaya lang na i-delete siya. Opo, siguro maging lesson learned man po ini sa iba pang mga elected officials, lalo na sa Sangguniang Bayan, Panglungsod members, na kung may mga siring po ganing legislative inquiry or query, siguradoon po na maging responsable sinda asin magtaga-hapot-hapot sa records kan Sangguniang Panlungsod. Arog mo po, nag-search ka kung saro kang abogado, at ang pong pirming asertado, as in day po mapasupog ang sistema na elected officials sa tuya pong mga syudadano. Sige po, and sarong side, welcome man po na European grupo lang attention me. Yan lang kagayon lang ng siya. Itong nagdikos basta concept sa mga bang. And daw ay patikos na may obligasyon, nakakatabang man yan takaning government officials mag-perform na ba? About mong sabihin, attorney, ang sistema na elected officials or any appointed officials sa local government or sa gobyerno, they are always subject for scrutiny and scrutinized. It is a positive or negative aspect. Opo. Naintindihan nito yan. And kaya nito yan ay kung harugayan ng mga pag-iimbestiga. Pero mas ma-appreciate me kung naghapot muna sa media kung man sa nagamitin sa civil para nalinawan na before pa na hearing yung ay simumba ka gusto ako siya sa tubig para ulay pero dahil nung naabutan o sayang kang oras. Anong bangani po, it is better to ask ngayon even it is already knowledgeable, pero it is better to ask so that makuha ang tamang impormasyon. Yes po. Opo, may saro pong bareta kung ini totoo na pig forward kan committee in bank na pinamamayo ni Vice Mayor Richel Dimewat ang sarong rekomendasyon na pataw ning 60 days preventive suspension kay ex-officio member ABC President Ariel Losenya sinini po pinag-aprobara na po ni Mayor Rex Oliva. Gurano po katotoo ang baretang ini, Administrator? Yes po. Totoo po. Naigwa nga recommendation na magaro kang na recommendation na suspension order na against kay Kapitan Ray. Pag sinabing preventive suspension, temporary po dahil nang una siya pwedeng mag-perform as yes po. member of Sangguniang Panlungsod. Yes po. And that is for madurang ang suspension 60 days po. Ano po yan pag pinapatawan ng preventive suspension dahil yan dahil pwedeng mag-receive ng salary? Of course po. Siyempre, nila sa madaman matrabaho ng tao. Siyempre, tayo man entitled sa sweldo. Opo. Sa naging
kaso po administratibo kay Ariel Lucena. Tama po ba na violation daw kan ang reklamo operation and abuse of authority? Ano man ang gadang istorya po kayo nito nag-abot sa puntong araw po kayo na naging reklamo kontra kay Lucena? Yes, may confirm ko lang na ikaw ang nagreklamo na IP against kay Kapitan Ayi. Ngunyan pending po yan ang kaso sa sanggunian. Nagpapadagos mo. In fact po, kaso hapon, nagkaigwa sila ni hearing. So, inbang sila hearing na. And sa ngunyan po, dahil muna ako ma-comment, baka ma-misinterpret naman na papangunahan ko o pag-influence ko ang magiging resulta ng hearing sa sanggunian. So, pag-araw po ka na ang sarong elected official o empleyado, reklamo sa violation, but sabihin si pinapatawan mo ng preventive suspension para dahil kaigwaning sagabal or problema sa investigasyon. Yes po, ang mga preventive suspension, kung una dahil ito mga ebidensya, mga ebidensya ba yaon sa barangay, yaon sa secretary, sa mga official records yan eh. So, ayan ang focus ng prevention. Itong mga ebidensya, din na tamper. Iyo po, okay. So, mayo man pong barita kung ma-appeal sa Sangguniang Panlalawigan. Barita ko dahil na po nag-agian preventive suspension kay Lucena sa Sangguniang Panlalawigan. Pero, may rights ba siya na mag-appeal before the Sangguniang Panlalawigan? Yun po. In fact, may petition RTC, Regional Trial Court Iriga, para i-restrain ang sanggunian ng pagdangon ng kaso. Iyo po. So, kumusta po itong nagreklamo? Nakakaulay po kan mga membros na imbitaran ba? As in, desidido ba talaga? As in, ano pa ang mga plano pa aside kaning administrative case? Ay, sa ngunyan po, ang nag-appeal siya sa hearing, direct internet siya, kapati sa abogado niya. Iyo po. Nag-attend ng tupingan. Ano po ito nga ni? Dahil nagreklamo, dahil ano po ini naka-star ba ini sa sa lote na pagkasadiri kan ano po ni Lucena, as in ano po ini, may harong ini dyan or anong nangyari? Ay, basta ang pagkaalam ko, taday ko muna nabasa itong ang sabi. Ang pagkaalam ko, idea na itong naihan niya, resettlement area. Resettlement area? I see, okay. So, sa ngunyan po... Alam ko kaya nga niya ko magpa-recommend tungkol sa merit sa kasadikayuan. Hindi ko man nabasa so apidapit. Iyo po. Opo. So, rin po ang effectivity kan 60 days preventive suspension kay Ariel Lucena po. Effective po, kaso ako. Pag sinabing, ano po yan, upon receipt? Yes po. Ang mga receipt. So, ibig sabihin, na-receive na po ni Lucena ang, ano po, ini pong preventive suspension sa iya. Yun na po. Okay. So, mababati po ang position mo ng saro dyan. Ano po yan? Mayo man po yan planong mapilapan or ano ang mangyayari? Bakanting na ning sarong tukawan ang Sangguniang Panlungsod. May ko alam kung anong plano ninda, pero basta sa barangay, naman sa ang temporary, ang ma-acting barangay, punong barangay sa San Nicolas, ito pong tapnat talaga. So, ang ma-acting po niyan, so dahil man mapaparalisar ang transaksyon sa barangay San Nicolas, itong top-notch konsyal or kagawad, iyo po ang matukaw ng acting punong barangay. Iyo po. Okay po. So far,
City Administrator, salamat sa oras na tinao mo sa moya ni Philip na makaulay-ulay ka asin na mailinaw ta po ang baritang ini na talagang confirm ang 60 days preventive suspension kay ABC President Executive Member Ariel Lucena talagang ipinag-serve na asin inaprobaran ini kanin bank, rinekomendar sa mayor asin ano naman po, paluwas naman po kan opisina ni Mayor Rex na Oliva. Yun po. Opo. Baka may day kami na ihapot, aram po nindo, arami, kamo sibot-sibot permit, nagpiprepara na po kamo kaning pintakasi. May saro lang po akong ihapot palan sa mo, may mga texter kita, may mga caller, na kanakaulay mo baga nga Joey si City Administrator, Attorney Wapi, kung mo nga tinamaan kita ng pandemic, kung mo nga gusto man mabuhay kan ibatang mga kababayan, na mga negosyante, kaya tinutugutan temporary ang paggamit kan tinampo sa may Rotary Road, especially dyan sa may parte kan duwang dakulang tindahan in mga medisina o bulong. Until now nga, ano yan, kaigwa na daw ngayon yung extension kani to sa pag-okupar kan mga vendors ining Sangguniang Panlonsod. Ano po ang answer ta kani, Administrator? Itong interviews na tinagba po, ito during the tinagba time, ikaw po yan yung resume. Ini pong sa ngunyan para sa piyesta, ikaw pong ikaw pong pending na application na permit para mag-atinda niya. So may extend mag-iraray po pala? Oo, actually, ngunyan po pinuglayan. Okay. So dahil magpara din pala, ligat mong giraray ang pag-okupar po kan mga vendors, ano po? Yes po. Iyo ang sabi pati katong nag-upload sa kuya, dahil kumambistado, paano daw nga ang pagkolekta kayong Joey? Anong basihan? Ako, ano po kayo ni, ang ano kayan po, nagbabayan sila sa City Treasurer's Office. Opo. Tayo nga ni po yan sinangyari nga niya ako na may mga query na pinagalilinaw na mayong pigsisingil ang sistema na kolektor kan syudad na dahil pig-iisyuanin na resibo kan opisina po kan treasurers. Kaya nga ni po niya ako, compare previous administration sa presenting administration, nag-increase po ang rental collection kan syudad asin ining sa business tax, nag-increase, nakatabang man po ining sinasabing 2.45% gross annual income sa mga negosyante, especially sa vendors sa administrator. Yes po, ang treatment sa po, pagkulikta, araw kang nagtitinda sa park, special permit, so ito pong free, especially na pinagkukulikta sa iba. Opo, may mga ano na yan, kumbaga sa mas masuriswerte pa po nga kita digdi sa Iriga, arog na sana kan pag-renew kan mga pangkisa kan Trimobile ta napaka-minimal compare sa ibang mga city na mahal-mahal na agko pa ki mga put na inaapod or lagay. Pero po digdi sa transparency administrasyon ni Mayor Rex Oliva, bawal po ang mga lagay-lagay, bawal po ang mga pag-aabuso sa posisyon, as in bawal po ang mga palakasan system. Iya po. Opo. So, salamat na maray po. Ito ni Wapi, at least nakaulay-ulay mina naman ka. Kumusta po? Siguro po, as your parting words, madali na po ang celebration ta. Ano ba, may pagbabago ba? Dahil kampan nakaliis na pandemic, mayo kitang search for Miss Iriga, Rinconada, Miss Bicol Tourism, and ibabalik po yun sa presenting administrasyon nga nindo ni Mayor Rex, and medyo maugma po ang celebration takang Pintakasi. Yes, sa munyan po, pinag-agigi po itong mga schedule of activities, pinag-mimitingan pa, and we will inform the public as ma-finalize ito. Pero sigurado na po itong Sinega. And then, ito pong mountain bike. And then, mabuk kita sa June 12 to commemorate the Independence Day. Opo. Oo. So, ano po ang... Establish
establishments nila. Yan po pagpapahiling nasyonalismo. Opo, mayo kita mga guest pala na mga national figure or mga VIPs, mga celebrities sa Pintakasi, sa Iriga. So, wala yan ba yan? Anyway, ano pa sa naman yan eh? Yung pamahan kita medyo para pag-sell yan. So, ipapinalize ko sa naman sila mga mga guests. Opo. Pero sa toya pong Congressman Mix Villaperte, grabe po ang suporta sa Iriga, especially Governor Luigi and Congressman El Rey sa Iriga City. Yes po, yes po. Yes po, po yan natin sa purpose. Mga activities ng Iriga. Opo, kami naugma lang po sa Indo, Administrator, tadawa may mga activities kitang ginigibo sa Iriga, pero may mga celebration, pero ang sa Indo pong pagduhol ng tabang, especially sa mga naghihilang, especially sa mga nangangaipo, yaon po, pirme. Yes po, yes po. Opo. May saro lang pong inda ko, nagbubutig man po itong nakaulay ko na nag-aayat sa anti-rabies vaccine sa City Health Office, sa sentro, ay dyan sa City Hall. Dahil po dati tinaan lang ng resita. Sabi ko kanakaulay ko si Administrator, pinagpabudgetan na ini, na anytime na may kaipon sinda, pwede sindang makahagad ng libre na bulong or ini mga sa vaccine pang aning anti-venom, anti-rabies. Opo. Yes po. Nangyari po yan, previous yan, nakikutake sa mga vaccine. Maski kita willing na magbaka, ay iba ng pambaka, ay kita nakaka-purchase. Nagkaigwang shortage, actually, yung nagkaigwang issue dyan, may mga nagluwas na fake na vaccine. Nagkaigwang pagkukulang sa supply. So, ganyan po, istibol ko kaya nakapakal na po kita. So iguana po pala na okay po, at least yes po, pero ang pagkakaintindi ko kaya yan, kung makita sila ng shots daw yan, ang pigilin lang ng city is luwang shot or so saro lang. Kasi para matawan man ang gabos na nangangayito, ako sa copyright na tao. So kung pag ikuha ng shots or di ko masaro kayo na explanation, ang may kong apat na shots, sasagutin ng iyo, and then the other, personal naman nila. I see. At least yaon man po giraray, and at least may kumbaga sa may maitatabang mang giraray po ang sa tuya pong gobyerno lokal. Yes po. Hindi po tayo ang mas dakol na tao makabil kang matabaan dahil. Ay, iyo po. Noted po and very well said, City Administrator Attorney Wapi. Diyos mabalos po giraray, more power sa endo, and God bless you more, and advance happy Pentakasi po sa Siyudad Can Iriga. And thank you man, Idol. Have a nice day. Okay, back to you, Lip. So, itabi karundang gawi na kikitagulay niya to si Attorney Nonoy Waperina. Pagabot sa serbisyo dahil nagtuturo. Iyo, totoo yan. Talagang dawa, Sabado, Domingo, nahiling ko pa sa City Hall, nag-opisina pa niya ako pala ni si attorney. Mayong pahingalo. Aktibo po sa pagtabang sa mga nangangaipong Ciudadano, Regino. Ang siyempre, sa panginot yan ni Mayor Rex Oliva. O, alidigdi sa iyang opisina, hindi man si Philip Barasena, RPN Reda. Bicol Connection Report. Salamat na maraming. Karondang Philip Barasena sa pagkikipag-ulay ta sa Maigos. Matinabang working city administrator attorney Maharlika Ramon Waperina II, Attorney Wapo. Thank you so much. Well mga tugang, ang oras ta 10:08 in the morning.
Good morning, ma'am. Palan kay Ate Bani. Tataro. Busy sa cellphone niya. Tagaro may interview man. Ano oras pong ini? Atod kayo sa ito mga sponsor asin iba pang mga advertisers. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa padagos na pag-asigurar na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers. Nadai na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, kasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, poon kadto, sagkon nunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gatok, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran? Asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina, pagparapahaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Pamilya Padala, ML Kwarta Padala, mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulian, aming pinagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta Padala, Pamilya Padala, padalang galing sa puso. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigtas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Para sa bado na kabloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya.
On Pride Antibac, igwanin germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa kumpletong serbisyo, pag-abot sa printing as in electronics gadgets asin ibaba, uya ang Backspace Enterprise Large Format Printing. Makukuha sa Alisago Building, San Francisco, Nabwa, Camarines Sur. Ang Backspace Enterprise nag-o-ofrecer nin mga midasunod na serbisyo arugan. Tarpaulin printing, t-shirt printing, invitation card, product label, stickers, print and scan, PVC ID, lamination, e-loading, signal installation, CCTV installation, solar panel as in computer sales and services. Gabus yan sa Backspace Enterprise, Alisago Building, San Francisco, Nabwa, Camarines Sur. Owned and managed by Mr. and Mrs. Robert Lianza. Mga tugang, balik kita sa programa. Salamat kay paring siya. Binaobrahan sa kuyang tandem, partner mo niyan sa teknikal, asin si Chief Abilindon Turalio. Good morning sa mga nagantabay sa mga transistor radio, especially sa mga yaon sa harong ninda, sa mga sasakyan, sa mga tindahan ninda, sa mga parasira, sa mga parauma. Good morning. Thank you so much. Good morning man sa mga Facebook Live viewers me sa RPNDCKI na always tuning in, watching. Thank you so much kay paring Eddie Castillo. Magandang umaga po sa lahat. Thank you pare ha. Regards na lang sa inyo. Kumusta ka mo dyan ni Mare at ng mga anak. At kay paring Pong Castillo, retired SPO4 ng Chaong Quezon. Magandang umaga pare. At kay Maring Pasing. Sa apo namin kay Bibidiana Georgette Castillo Lim. Magandang umaga apo. I love you. Love from Lola, Lolo, and Joby. And Daddy John. And sa daughter-in-law may kay Joycel Castillo Lim. Good morning. Kumusta? Ingat kayo lagi. We love you all.
Hermanang Marisa Mendoza, kan Limasol Cyprus, always tuning in, watching. Good morning, kumusta ka, hermana? My sister Angel. Sabi niya, good morning po kay Milandro Oliva, Susan Sarsoso Longaris, Teodosio, Dori Landicho, Posoliotes, kay Sister Imelda Tumon, kay Sister Angel Maroa Mendoza Yacero of Japan, and kay Hermanang Maureen Medroso of Naga City, and kay SPO4 Ernesto Medroso Bayaw, Marina Aga, dyan sa Calabanga PNP. Siring man kay Brad Rolando Medroso, asin sa pamangkin ko man na si James Medroso. Good morning man kay Mary Paras, kay Kuya Binji Siran at sa Gabos na tagapakinig. At nanonood po, more power to your program. God bless. Thank you so much. Greetings coming from Sister Angel Marisa Mendoza. Good morning, Kuya Joe, from Maureen Medroso. Thank you. Kumusta ka mo dyan? Salamat sa indong pag-antabay, sa indong watching, silong kading programa na mo, Facebook live stream kan RPNDCKI, YouTube, sa gabos na social media portals kita po na dadalan sa Twitter, sa Google, sa YouTube, and ang mga news write kan sa tong news content writer si JB, John Berdeplor, pwede nindong basahon sa rpn.dcki news. Pwede man magdangog ka mo sa cellphone, matip ka mo kan rpn.radio, and hanapon lang nindo ang RPN DCKI Iriga City, madadawag kami nindo sa cellphone nindo. Tawa mayo ka mong transistor radio yung daradara, di ba? Urulay ang mga miyembros man kan sanggunian bayan kan Bato. Si acting Mayor Vic Ramos nagsurat sa acting Vice Mayor na si Billy Bukid para tawanan siya ng authorization hali sa sanggunian bayan na magkaigwa po nin authorization na makapagtransact sa mga bangko, lalo na po na kinakaipon maka-release na ang LGU nin midterm bonus sa mga empleyado asin mga sweldo asin iba pang pagkakagastusan. Ang barita ko pig ulang or pig kan ibang mga sanggunian na councilor na tawanan po ng authorization dyan si acting Mayor Vic Ramos. Kaya garo mapaparalisar po ang operation, ang transaksyon kan LGU Bato. Dahil po baga suspendido, napatawan man yung 60 days preventive suspension kan Kapitolyo through the recommendation of sanggunian panlalawigan na may kaso man administratibo. Ini pong si dahil sa reklamo kan grupo ni Vic Ramos sa panlalawigan, kaya napatawan man ng preventive suspension si Mayor John Sorilla. Kaya ang acting mayor si Vic Ramos, ang problema dahil po nataan po kan ninahagad na authorization ko na. August body presente man po gayod gabon na preside po pinamayuhan ni top notcher councilor Billy Bukid as acting vice mayor. Pero haliputol lang po pala sinaging regular session. Very brief ang naging session.
agad na tulos ning adjournment or nag-adjourn tulos through the motion kan sarong opposition councilor dyan na pati si Billy Bukid ay nindagaro recognize as presiding officer kaya nag-adjourn tulos. And dahil pa nagtao nin authorization resolution authorizing the acting mayor to enter into a contra or to a transaction sa rin man ng mga bangko kan LGU para ko ta na makapag-release ng midterm bonus sa mga empleyado and lalo nang sa katapusan masweldo na naman. Ay paano na po yan? Mga empleyado dyan, kawawa naman dahil po sa nangyayaring ini dyan. Dahil ang ibang konsyal, dahil maintindihan, aram naman kayo din to na dapat ang mga empleyado dahil man magutom kasi makareceive man consent ang dapat na ma-receive. Failure na mag-desisyon na mag-issue kung si Say ang talagang presiding officer na may mga sa site na mga pinag-example na mga provision sa Local Government Code of 1991 ba yun? Punarog po kamo kayan. And sa indo pong mga empleyado. Siguro pati ang mga elected official apektado man na paano man sila makareceive ng major bonus and salaries, di ba? Na para abala or pa-adjourn tulos imbis na magturukaw para pag-urulayan kung ano man ang dapat na gibuhon as elected official. Ang mga kaalyado po kan sarong local chief executive, pigilir kamo kan bisinos, kan mga constituentes nindo, na sindaan serbihan nindo. Bakong magserbi lang kamo sa ilihidong alangkaw na opisyal kan sa indo pong banwaan. Napakamali at napakapangit. Kasi ang nagboto sa indo, kadaklan ng mga taga-banwaan kan bato, iyo ang dapat nindong serbihan. Sa kan mga empleyado po dyan. Tama ba ako o mali? Kaya ang pamumulitika nakakaraot minsan. Mayor Vic Ramos, maging si acting Vice Mayor Billy Bukid. Anday po nakapag natawan nin pagkakataon kan sa indang kinakaipon na resolution authorizing them na iyo po ang maging signatories or magpirma sa mga cheque or any bank transaction na nagmamaniar, nagpapalakaw kan lokal na gobyerno kan sinambit na pong banwaan. May kanya-kanya kayang pagtubod. May kanya-kanyang among sa politika. Gayod, ining iba po dyan. Nasamantalang ang nagbuto sa indo, bakumansa na ang among nindo. Dapat po ang bisinos, ang mga constituentes nindo, mga botante nindo sa bato, ang dapat nindong serbihan. Total, legal man po gayod ang pagpataw ng preventive suspension sa indo pong alkalde dyan. Dahil nag-agi po ini sa tamang proseso, sa pagiling niya mo, nag-agi sa sanggunian na panlalawigan, sa Committee on Administrative Case, and sa Committee in Bank kayo. As in pinag-rekomendar, as in ipinag-forward sa opisina ni Governor Luigi Villaperte, pinag-aprobaran ni Governor, kaya ipinaluwas ang preventive suspension. As in, barita ko, na-receive naman ni Mayor Junjun Sirillo. So, pag suspendido po ang sarong local chief executive, ang vice mayor, iyo talaga ang ma-acting mayor. So, top-notcher city councilor, top-notcher councilor, iyo man po ang ma-acto como presiding officer.
kan sanggunian. Na susunod, iyo po ang inaapod na political affiliation or ining inaapod na konsisay among kanibang mga sanggunian bayan members, iyo ang nasusunod, iyo ang aataman asin kukugos. Pero paano man po ang pangangaipo kan mga namamanwaan sa bato? Paano man po ang pangangaipo kan mga empleyado na dapat ko ta na makareceive na guide ng midterm bonus asin sa katapusan kan bulan na presente ay dapat makareceive din sweldo yun ta nagtatrabaho ba gayan? Dahil po very sad, sabi nga ni kaya nakakamundo, nakakalungkot sa partiman kan acting mayor nindo dyan na si Vic and acting presiding officer na dahil sinda makaghiro, makagalaw, garon natitringkahan kanibang mga opposition councilor kan sinambinta pong banwaan. Kan mga empleyado, mga nasa babang posisyon, so mga basurero dyan, so mga parasigid, mga janitor dyan, messenger, mga clerk, maginan iba pang mga empleyado, regular man o casual or job order, asin iba pang mga department head. Sayang. Dapat ali-ali unang-unan mga sa politika. Kung ano po ang ikakarahay kan banwaan, yan ang dapat na mangyari. So ano na ang masusunod? Siguro po maapaapod ng special session kani or special regular session kaini an ano po an sa indong acting mayor dyan sa indong presiding officer na si Billy Bukid para liwat na try na magpasar ng resolution authorizing them as acting mayor, acting vice mayor na magkaigwanin bagong signatories sa mga transaksyon sa bangko asin iba pang transaksyon kan lokal na gobyerno. Ini nagpapiling lang po sa gabos ng mga taga-Bato na sobrang pamumulitika, iyo po ang nakakaulang sa pag-asinso po kan sa indo pong banwaan. Aber daw, nasa linya ko niyan si content writer GB, John Berdiplor, sa linya from Newsroom. Good morning, GB. Please come in. Yes, Manager. Good morning. Good morning sa gabos ng mga parantaboy kan sa imong programa. Actually, kasubado, pinag-contact niya to si Police Major Romeo Ranara. Siya na ang heavy kan sa Tunoy PNP. Pinag-hanap niya to sabi manager. Ito bagang pagkakakuhakan sarong grade 6 PUP tuman sa Lagunoy sa partido area. Nagtalikod na si Mana. Ganyan. Igwa na pong pinagpalawas na 50,000 na pinagdagamang na pabuya para doon sa mga kapag-tuklo sa suspect. Kaya responsable sa pagdadaan sa 11 anyos na grade 6 pupil duman sa sityong Pagsimabugan, Papit, Lagunoy, Camarinesor. Anak tapang mandig di si Alcalde kan Tigaon, kan Lagunoy, si Mayor J.P. Pilapil III. Durante kan magigawin na flag raising ceremony. Kaya sabi ni Police Major Romeo Ranara, ang heavy kan Lagunoy PNP, sa indang sisiguro na mapapangatamaan ang pagkakabistuhan kan magtataonin informasyon. Ibang pinagbuktak na numero, tangaling dumadalang mag-upload sa inda, ining 0918-318-9108. O kaya personal na mag-upload sa iyo, o kaya magpasiring sa patunag na PNP.
Kaya ang sabi pa ni Ranara, igwang tulong person of interest na tinututukan asin nag-agi ang mga ini sa tamang proseso na PNP. Ano yan tulong person of interest na ini? Iyo ang posible daw nakagibo ka na krimen. Ano ning grade 6 siya pupil na ini? Babae ini? Ini grade 6 pupil, babae ni dati manager. Nag-i-eskwela pala nini. Pinangaranan nini ang biktima si Unsa Josene si Jean Antones. Karong sapa na sabi ng barangay na may tama ning saksak asin mayo na po ning buhay. Gusto mong sabihin, sinaksak ang sarong grade 6 siya pupil na ining babae na dadukaya na sa nang naglalataw-lataw na sa salog. Anong... Correct. Salog na. Manang buhay. Ang nangyari kan mga nag-responding mga miyembros kan PNP sa kakada NDRRMC naman sa nasabi ng lugar kan Petsa 9 kan bulan na Mayo. Pirang tama ka ning saksak kan biktima. Pirang tama kan saksak. Pirang tama. Pirang saksak pero talagang napuruhan ini duman sa daghan kan na biktima. Sus mga siya. Kaya grabe. Makatiretos sining nangyari sa sarong grade 6 POP na ini. Duman sa may sityo pagsimbugan sa Mapit Lagunoy sa Camarines Sur. Pero ano ini, sa irarom na sa autopsy kung ini, biktima pa nin panlulokos bago pinaggadaan kan mga suspek. Sa napagkano informasyon kan nagtalikod na mga aldaw, isa sa irarom sa autopsy pero dahil naman pinagpaluwas kung ano nang naging resulta kan ginibong autopsy digdi sa biktimang ini na si Jean duman sa may partikan na Lagunoy Dabi Manager. Okay, ang importante nga yan pati ang lokal na gobyerno kan Lagunoy naggragan na simpatiyan nila ninulit elementary graduating pupil sinik sa darong public school kung kaya ang sa 50,000 pesos na pabuya makakatabang na sa sa suspect o responsable kapag gadaan kan 11 anyos na grade 6 pupil kami manager. Ayo, ano ang mga magurang kani sagot ko niyan, siyempre makuraw ning hustisya. Ang mga magurang ay grabe man ang paghadip na taypuan nga matawan man din hustisya ining mayong kalaban-laban na babae nga ginadan nga hasta sa kunyan idawa nga di kwa ng tulong person of interest pero dahil pa man pinapangaranan ka na PNP ninuli sa padagos silang inigibong investigasyon hindi sa bagay inainitabi manager. Ano pala na Sir GB ang scene of the crime operatives nag-imbestigar na kani? Tapos ng proseso nag-imbestigar na digdi sa bagay nini. Kung kaya sa lado naman kan PNP Lagunoy si Police Major Romeo Ranara kung lagi rin naman mo ini naging chief of police station at Kaniriga. Oo. Padagos kindang day ilong ko ba nining nangyayari gini ninulit nakapag kauman sindanin kas asigurasyon sa pamilya kan biktima na matawan inin hustisya. Sana ining 50,000 na ini yung pabuya ni Mayor Pilapil magamit sa hidalian na pag kakadakop kan sinasabing tulong gayong person of interest para may mataning hustisya ang biktima. Tabi manager. Pero sabi ka nibang mga nakahulay niya to duman sa may partikan ng Lagunoy, baka ngayon magkagtaan na sabi ng pabuya, nisulit na talagang grabe ining nangyayari gini sa sarong grade 6 pupils duman sa may parting yan kan Lagunoy, Camarines Sur. Oo, mamoromundo inyo. Nagpapaabot kita nin condolence sa pamilya kan biktima. Okay. So sa dagdag na informasyon tabi niya to manager, hindi pa rin sa NBI Iriga, kuyan tayo naman kasi zero sa mga kliyente ang NBI Iriga, hindi satellite office ka NBI. Yo. Nagpasiring kita dyan sa opisina na kita nagpaman kang
makakuha ng NBI clearance, madali sa nang makuha mo. Sige, makuha mo ang NBI clearance. Pero pag may kapangaran ka, para man yan duman sa computer, bibilangan ka din almost 15 days. O kung dahil man, pwedeng ipanap sa numero itataw sa sarong kliyente na aning mahidali at patwakan NBI clearance. Pero kung may kapangaran ka pala, mabilang ka ng pirang weeks before kang makakuakan sa emong NBI clearance. Kung may kapangaran, mga pirang months ka maabala. Ngunyan nga nag-renew kita, pinag-apayanan kita din hanggang March, so may 31 na makuhaan ko yan ang NBI clearance. So nga nita, ikuang nakabuktak duman sa computer rin pag may mga kapangaran ka, yan ang nakakahaloy. Pero kung mayo, insigida mo yan, makukuha mo ang NBI clearance. Di makukuha mo NBI clearance mo, mga last week na kan June. Pero ang sabi kitong yaw duman sa window 2, bigtawan kita din sa May 24, pwedeng ipanap duman sa pinagdaw sa tuyang numero sa aning mahidalian na sabi ng NBI clearance. Ano yan na NBI clearance mong kina for overseas employment purposes ba yun o for local employment purposes? Ayan lang, parang ano sana sa tuyat, mas maray na itong perming sigurado. Very good, very good. Maray na pirming agwa ka kayanta anytime man ara mo ang swerte kang tao dahil mo aram may bigla bagang magalog sa emong company or LGU at least may requirements katulos na kapot-kapot. Importante talaga, manager. Dawa, dahil ka ma-abroad, bastang sa local employment, kung agadan, ay kung ikatulog sila tao. Kung no rin daw, pag-follow up mo sa 24, interview ang taman ang director taligdi sa NBI Iriga. Kasubago, pagka araman nitang broadcaster, pinagkakot kong sa kita, sabi ko RPN, ay po kaya, pa-shout out na lang ngayon kami nagdig. Ayo, good morning dyan sa Big Boss kan NBI Iriga, ang pinakang chief ta dyan, saka sa mga personnel and staff, sa mga kliyente nindo, good morning. Ayan, pati dyan, sabi manager, pag maduman ka na sa window 1, sa biometrics, pahiling man mga empleyado, dahil na kasi mangot. Kaya pati ka ma-engager na magdarami sa inda, mag-agad ninong dabang, kaya mag-follow up, kung igat ang mga may buwan dyan sa NBI Satellite Office, hindi sulat ka area. Ayo, at least bako mang grabing pila, no? Bako arog sa Manila. Pila, halaro. Ay, yun. Doon sa Legazpi, kanya ang pinaduman, nagdamo kita ninin kay clearance. Aba na akong nagduman alas 9, na entertain ka, mga alas 2 na. Kada ako, nagdito rin duman. Lalo na sa mga estudyante. Oo. Sa NBI Satellite Office kaniri ka, madali sila. Unless otherwise, ikaw mo rin mga nainot sa iyo. Ayo. May iba daw kita, Sir GB. Ika ba kata, ikang news content writer, updated ka na sa kaso ni Senadora Lile de Lima. Ano, acquitted na ba siya sa gabos na kaso or igwa pang sarong pigalat-alat pa para mapalaya naman siya? Tunong kaso ko yan about sa drugs, pero duman sa tuwa, acquitted na si dating Senador Leila de Lima. Igwa na lang din sarong pinag-ahalat. At kung ano pa ang magiging decision, tara mo, ining pangduwang kasong na na-absolto siya, inibaga sa mga pag-refract and ito bagang yan sa NBP yan, namamayo ito si Ragos, tapos sa dating driver kayo na si Dayan, refract at sa indang mga pinagpiliwan na pahayag durante kasi Justice Secretary Aguirre pa nagkakapot sa indang. Pero igwang pang pressure sa inda kaito. Kaya saro yan sa mga naipahayag duman sa korte. Kaya kan nagdalgadal daw, acquit si dating Senador Leila de Lima, paro pang drug case na pinag-atukan sa iya, pinag-kasa iya, dan past administration, Duterte administration. Di saro upapalan ang pigalat-alat. Saro pang kaso. Kung mapawalang sara na siya dyan, mapapalaya na pala siya, madidismiss na gabos.
Oo. Pagka yan kaya pwede nang tapos makaso, pwede nang makaluwas si Senator Laila de Lima. Uy, balita ko pati pag nakaluwas na si Senadora Laila de Lima, makonsentrate na sa ringkunada, matod man yan. Baka pa po na muna digdi. Mag-pasiring sa national level. Nagaro i-restay ng una na sa ringkunada si Laila de Lima, malibot-libot dapat sa mga permanawaan. Baka yan lang siya malanghap ng prestong doros. Ma-invite pati ang mga taga-media na pirmi man na kaiba-iba. Ay, ito, agad kita sa grupo ka ng media rin kisa rin karada, itapon ni Senator Laila de Lima. Katait nila na pinag-interview eh. Ay ka pa, ambistado kang maraykan ni Senadora. Kahit ito kang ma-interview eh, gawan lang kita sa katait niya. Ano man yung nasagap kong barita tama este sa ringkunada, malibot-libot? Ano may planong mag-kandidato? Pero, mayroong posible. Pero manager, kapos may posible na kandidato. Oy, Kaso, may abover niya pa na before na mag-2025, makaluwasin, malay niya to. Oy, may nag-text ba galing di, taga nga mo da siya pag 12 o'clock newscast mo, taga nga po ako ni Sir GB, pero taga Baaw man po ako. Bistado pa lang siya ni Senadora Laila de Lima, parang susuportan siya for punong barangay ngayong barangay election. Ano man agad nag-ako akang NBA clearance, tama kandidato kang punong barangay. Ay, dahil. Uy, babae pati ning taga-ana mo. Si daw, dahil nagpabanggit kay kang pangaran, no need to mention niya my name, sir. Mga nagtatago sa likod ng radyo. Tanay ni si Senadora de Lima, nagtatabang man niyo sa mga nagkakandidato, nag-aspirar na kandidato sa magtatabang man yan, manager. I see. Pero ang mga taga-media din isa rin ko na haros na kampangan niya man kayo ito. Grupo kaming nagaduman sa harong niya. Ayo, saka galante, bunong baktin na baka pag may bisitang taga-media, gusto perming barasog, as in perming kumbaga sa naka-smile pag nagluluwa sa arong niya. Kaya ito, natamingan na pero may okasyon. Kaya pala. Kaya sa mga taga-media sa Rizonada, pinapon ka dyan sa arong niya. Ayun. Sige, sana kababayan tamang baga ni si Dilima, dawa puro paano, may mga nagsisimpatiya man po sa iyang mga Bicolano. Okay. Okay, manager, yan mo na sa tayong nagdagdag informasyon halit sa News Center ka na DCKI para sa programang Bicol Connection. Ito si JB, Junior Dipnor, reporting. Bicol Connection Report. Oy, salamat kay Sir GB. Ano daw kung maging regular na ang paglaog nin report ni Sir GB from newsroom. Tamaurag, sabi ka nag-text Maurag unonon po, taga-Albay po ako, sabi di. Maurag unonon po, pag naglalaog pa lang from newsroom si Sir GB, tana-update man po kita kan ibang mga nangyayari, lalo na sa may partido na may 6 years old po pa lang dyan na sinaksak, napatay. Kawawa naman. Sana mabigyan po ng hustisya. Sana yung 50,000 na pabuya ng LGU Lagunoy, dagdagan pa ng ibang mga politiko para mas lalo pong dumami ang makakapagturo sa mga salarin o responsableng mga kagibo kang krimen. Yan, GBO, may mga taga-anga ka, pati palang taga-Albay. Nagdadamong sarpi, hindi sige. Ini palang paning radyo tapad, abot sa Albay. Ay, salamat po sa mga Albayano. Good morning. Good morning kay Peter Insisa, kay Congressman Joey Salceda. Dahil ko na daw na i-interview ni si Congressman Joey Salceda, Maurag ng interview, tamadunong. I-update naman ini, mga taga-Albay. Oy, kumusta dyan sa Aliko? Kumusta man dyan sa Kasureko 3?
o sa mga member consumers sa Kasureko 3, good morning. Ano daw, back-to-back report dahil sa mga pag-iriba. Connection Report. Good morning, Ate Bane. Go ahead with your report. Go ahead. Ang sa kanyang informasyon, dati kumili tadi Evan Bowie, duman sa nangyaring aksidente, kan kasood na dyan tadi sa Banwaan ka na buga kabaran ng Sur. Ang patanid kan PNP na kung saan maximally halos wala turong ang binibibunindan na patanid. Alagad, karoon mo naman aksidente ang nangyari bagat sila sa bisa na Banwaan. Kung saan sa report, alas 6 nila pagbabanggi sa sa Maharlika Highway, Sitio Portico, Bula, Camarines Sur, kanang sarong bihikulo na motor star color pula, mayong plate number, pinagmamaneho kan sarong Herman na Carlo Jr. Inibiliariat, tingnan sa iyo so angus ang ilid sa inyo, may agong residente kan Santiago, Iriga City, and inyo po, ang lubaran, as in, kaibahan kayo tabi itong Bowie. Ang sa iyang backride o kasuno na Clisosanda na Carlo E. Arroyo, tingnan sa isinto kan San Santiago, Iriga City. Ang mga inyo, ang members na pinagbabagtas ang sinampo sa Puring City, Camarines Sur, kan ang sarong bus, particular itong Raymond bus, na pinagmamaneho kan sarong Arnulfo Villafranca y Galicia, 45 anyos ang edad, residente kan Barangay Dinayangan, Quezon Karen. At ilan bus ang pinagbabaybay ang parehong direksyon, alagad pag-abot sa inyo sa lugar kan insidente. Side switch kayo ang motorsiklo na nagresulta sa pagkahulong kan puno na babae na puno luman sa motor star sabi itong gawi. Anong nangyari? Buhay pa man ining mga ining na-imbilto sa aksidente sa bihikulo? Ang driver itong motor star sabi itong gawi, ang nagsakal ng seryosong tama dalan para iniyo po darahon dyan sa RHU Bula, Camarines Sur. Itong suno niya na babae, kung nagyata na side switch nga ni kahit itong Raymond bus sabi, ini nahulog sa motor hasta sa nagsaparmin grabe na tama dalan para iniyo po sabi nga nila yan sa inyong amay na kagadanan itong dead on the spot ang nasambitan ng biktima. Nabudalang kan anong bus yun? Raymond ba yun? Raymond bus, sabi itong Joey. Kan mahulog so babae na nabundal kan bus. Na side switch. Ang motor itong Raymond bus. So pagka-talsi ka itong babae, dumana binawian ng buhay. Bukan ang pagkakuyang Emilio sa siguro mapuruhan kung bakit tayo ang tama kay Emilio sabi itong Joey. Pero talagang seryoso na pinsala sa sayang lawas na nagresulta na Emilio po nilarakamang kita sa hospital. Alagad dali na kinaya kaya pinag-declare ini na dead on arrival ang mga huling position dali. Nabistuan mga pangaranggan yung mga na-aksidente nga eh. Ang pangalan kay itong babae, halos muna, sa e-review ko, ang kasunod na babae sabi itong Joey, si Susana Bacario y Arroyo. Susana? Santiago, Iriga City. Oy, taga-Iriga palan pati. Taga-Iriga pati palan na biktima? William mo na, delikado kaya ang sukor na yan, dyan sabi sa may public ang bula sa Marinay Sur, sa direksyon Marhay ang pinampo dyan. And itong driver ng bus, and Raymond bus, ang yaon naman yung pinagpastoriya dyan po sa Bula Municipal Police Station
para sa magkakanid yung base position. So nakakulong naman. Oo, nakakulong na ang bus driver pala. Yun po. Kaya naman sa mga pasahero, mga driver niya po, maglitay sa halos sunod-sunod. And nangyayari na accident dito yun po sa mga pinampo sa Koptan Provincia din sa Maragasura. Okay. Ganun na po, isang Joey, ang Katuyang Barata, bilang sa location, si Vanessa Tataro para sa Radio Ronda. Salamat nun, namaray, kay Karundang Bani Tataro sa dagdag na impormasyon about man po sa nangyaring aksidente na mabudalan, maside sweep kan sarong Raymond Bus, ang sarong single motorcycle. Irido pala ang driver, as in binawi ang tulos ng buhay ang biktima na babae na nakaangkas sa motorcycle. Tuminubrag pagbagsak, garo payo ang tuminama sa simento, kaya binawian po ng buhay ang rider, back ride ka na motorsiklo. So, likay po kita sa mga tsuper ng bus, dahil man kamo pakaking off the road. Sa mga nag-drive sa motorcycle, luway-luway lang, pinaka-outer most lane na lang po, lugod ang agihan ta, Oy, good morning kay Manoy and Banay Casti, Manay Felix Castillo, Manay, thank you so much sa nanamitan ming, pasalubong na gulay, saka minudong manok. Kung rin, pag dahil ako nagiinom bulong, di pwede naman magpurog-purog, ay pangyayari, Salamat. Mapaaram naman ako. Masunod na si Ate Bani sa programa. Sa ngaran kan sa ko yung mga partner, ang idol ko, Engineer Binaobra, Cap Charlie, thank you so much. Si Chief Engineer Abilindon Toralio, thank you. Saka si Ricky Sagayap, ang satong information officer ngunyan, si Ma'am Kayla sa opisina. Sir Manding sa production director sa office, nakatukaw sa computer niya. Sige ang gibong mga news para sa atyan. Yan man sa newsroom, si JB, ang satong news content writer, nakaibanan to sa pagpaabot ng impormasyon sa loob ng programa. Si Inda Philip, nakauleman si Anmay Gus na si Administrator Kaniriga, Attorney Marley Caramon na Uwapirina II. Thank you po. Yan man si Ate Bane and si JB. Sa transmitter site, Bert Cabrillas. Kami nagwawalat ng salamat. Diyos mabalos po. Mapasatoy ang biyaya. Bendisyon kan man na Diyos. Puno niyan, sagkot pa man. Standby po sa mga